zaman gelir? İkimiz de bugün iyi avlanmışız. Ben ne değil düşer. Tam alem için. Yaşayanlar ne de yaşar. Kızıl elma için. Alo Osman Bey. Puslat bilenin canıyla bu itinkini bir tutup da bağışlama. Üstü kurdun. Aynada bugün ölmek düşer. Yoksa Öktem sadece bir başlangıç olur. Olaf'ı serbest bırakacaksın Osman. Anlaşalım. Kaleyi almak istedik. Aldık. Olaf'ı sonra da öldürürüz. Yo. Sakın Osman. Sakın. Kaldığımız tek bir düstur vardır. Zalime merhamet. Mazluma ihanettir. Adın sade. Ama tek bir farkla. Bu Olaf önünde leş. Öktem Bey ölende şehit olacak. İşiniz hele. Ölümden korkan var mıdır? Ölümden korkan var mıdır? Yoktur. Yoktur. Yoktur beyim. Şimdi Olaf'a iyi bak. İyi baksa. Akıbetini gör. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu yaptığın senin sonun olacak Osman. Ama andımız öleceğiz. Olsun ki seni öldürmeden ölmeyeceğim.